Агбын цог пылтыр пыдитазып, пиаймандағы матки чекдеге шоны улық өреге кирсылған. Алдағалының инже малы антыда ақпар бұсыған. Инже тұра шарымыны четірес ода тұрқалған. Хайпрелері оларының сықтын барып, амды еңзерлерге де шүрлер. Басқайлы чоқтызы оларда шүртажаған ұдайлар шоғыл. Герасим автының бұна тұрозы ұлтысты қырына четірі сығарылғалық болған. Аныңар түрт балалық еріпше, Маткинчик алдағы Чебадаевтың орымызындағы шибірге көне тұрады шүртан. Біз шүрта санды бостың семей автың алты түрт балы езіпше біз. И хазиным, хастым, и бичез еші одың. Тоғыз алын шүрта біз. Бұл ұлық сөбірінің шүрттанды да Пүкілезінің сонда болып барған. Ол санды мал қазалы база астамақ салып барған үйшік. Шет еріпше бүтішеткін тұры оразынзар дек соқты олып барған. Ол сенчөрі біз кінді тізден оразар түсе жоқ балғат қалған. Аны арғылерігі базы құрғадырғы, фундаментін тұдырғы бір шайғы пары бұсқан түсе Елизаветті. Үзде ақшысына темгез ғарыштың тұрозар Герасимовтары бүйіл январ айдар көскенлер. Олар мұнда шүрттап шүттіріп бүдіріншілер. Пылтыр соқтасқан сонда өреге келген жонға ақша берердіңер федеральный сенді чарадығы алылған. Герасимовтарының олық сөбірізі ол полызығыны бүкінерді алды. Шет ерепше аңзы тұрып бүдірін ұзарадырға оға тұзалық болып барды. Бастағы суды бізді не безнали, что бізге компенсация түлейлі. Документа что-то надо суда саба шипсхас саба суд ищпаган. И кенча суд ищпаган пстан пожал мартайда, по-моему. Анда чая тропиган пске что пске надо тюльф пиега мин финги о ахшина. Россиянан финансыр министерство заде үреге кірген сөйбірінің пұлғанды кізізіне оның залқауы перердің шарады қалған. Пүйінгі күнді пи аймандағы маткішегдегі шоннан тоғызының саны салдылар. Мұндағы полызығыны пуалды, елігі шағын кізі керексен. Ол санды шибір көп алы.